Сериалда бәрі дау жанжал емес. Сіздер жақсы көретін әфсін сияқты актрисалар мұнда да бар. Отағасы, отағасы аш есікті, мен келдім. Сенің бар өміріңнің мәні көзіңнің нұры болған әйелің келді. Екта Мырсаның үйі осы ма? Иә. Әпкемдік не келдік бе? Кіріңіздер. Мерси, Зафердің әйелі Филиз бұн ғой. Ben Selen'e çok gülüyorum. Bizde Filiz'i oynuyor. Men Selen'de kürsem külüye berem. Bizde Filiz'in rörün somdaydı. Menin jengem koy. Onun karakterin kadınlı komedia dersin. Bärimizde külgüge karık kıladı. Öz basım palaudu jaksı görüm. Dämdi boptı. Jabıs bay jaksı pısıptı. Jabıs pısse jey almaysın koy. Salattan da salıp alayın. Etpen birge jaksı jelinedi koy. Sizde de var mı? Ekta. Gel sen de otursanşı. Кел, кеу бала отыр. Сен дұрының қасына отыр. Жетер телехикаясында күлкі де, дау да май да болады.